sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík January 2026, aijjar hóbor óilde, zein Mongdu mare Rohingya ókkol zal maitto zadde híinore edda mari féledde, iín odda Rohingya ókkolor kemp ot mari azadir dinor falon goríbo de iín ar ARSAr dhoror zoriya Mog bagiye Rohingya ókkolore farattún bair gorí der buli hoiyóre tara elan gorédde iín odda. Zein Mog bagi asé, ítara Mongdu mare zulum ottasari ókkol gorédde iínor detailor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot zein Arkanor mare 5% foijjonto baki Rohingya asé de, ítara Arkanor mare honó dhilla nizor jan basai tákibolla kucíc gorédde eçíyo Mog bagir torfóttun din bodin kotole am ókkol gorér, Rohingya ókkolore mari bacai dedde, yíanor yó hóbor mutabek dahá za. Mongdur ziyán niki Siddafara asé, yíanottún Nolboinna adda Siddafarar mazé maijja ziyán niki hál asé, yíanor mare mas saito giyé de héndilla uggwá Rohingyar lacoré halafuror nise faa giyé buli hoiyóre yó hoiyé de héndilla zana. Ar zibá moijjé híba ziyán Siddafara asé, yíanor mare óiye de uggwá Rohingya, zibar nam niki Amir Husen, bafor nam Dil Muhammod Dilu buli hoiyóre zana za. Ar híba goto hailla hálor mare mas saito giyé de héçe zettót mare wafes ekdin foijjonto nuaiyér, arekbar tuaito giyé de héçe híbar lacoré hálor mare faiyé. Ar zein héndilla Rohingya ókkol asé, ítara hoódde ibáre zein halafulor mare ziyán niki saisiye get asé, yíanor torfóttun mari félaiyé de héndilla óibo, yáto íba atikka accident óiyoré moijjé de endilla yó óit fare, endilla hoiyóre yó Rohingya ókkole hoódde dahá za. Ehá, zein Rohingya ókkol hás goríyoré Arkanor mare foida óiyoré, Arkanor mare zindegi goijjé ar Bormar uggwá dhaiyenda koum de hísafe ziyán niki Borma asé, híyan Briticottún azad óile Rohingya ókkol azad no, enkoi din oinno zati ókkol asé, ítara ettorfiya zulum ottasari ókkol gorér, kintu Rohingya ókkolor buzá óilde Borma agagura azad óiye mani Arkan hoóde híyan Bormar bútore asé de hísafe Arkano Rohingya koumo din híbar mare azad óiye, kintu mone hoóde héndilla gorí zulum goijjé de, héndilla de hísafe Rohingya ókkol yó Bormar decitta hísafe Januarir 4 tarikká zibá niki azadir din asé, ibár azadir din manaibolla buliyóre Bangladecor din refugee camp ókkol asé, iínor mare zibá United Council of Rohang, ehón Rohingya buli hoi bodoli diyé, UCR or torfóttun 4 tarikká binna 10 baze uggwá azadir din banaibar entezam goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar yían ekkán Bormar azadir din Rohingya koumolla yó bicí zoruri din. Ar Rohingya koume yó yíanor babote zani fare fán ar knowledge furafur fa fán ar milad din niki asé iín bare fán ar pablikor dormiyanir mare nozoriya ókkol bodolibar endilla rasta buli hoiyóre UCR or torfóttun hoiyé. Ar entezam ibáre zibá Bormar azadir dinor maáni asé, iínor babote azadi keéngorí faiyé, ke hottú aiccé, ar Rohingya koume hondilla kurbani ókkol azadi faibolla diyé, iínor babote mocuwara ókkol goríbo. Ar Rohingya refugee camp or mare ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítara nizor histori, nizor hók, nizor koum hísafe zimmadari iínoré buzíbolla becá-becí zoruri de yían buzónor hísafe añárar torfóttun entezam ibá goijjé. Ar zentará iínor uore interest goré, ítararé añára dilor bútottun dawot dir buli hoi elannama niyalaiyé. Ar dibá niki entezam óibo, ibáre Camp 1W mare óibo, ar tarík óibo de 4 tarík Januari 2026, thaim óibo de binna 10 bazi lótiyoré. Ar tuáñra aiyó de híanoré añára onoráre bicí dilor sáte estekbal gorá zaibo, en hoiyóre elannama niyalaiyé de ettúno zana giyé. Ehá, ziín niki Arkanor bútore, hás gorí Mongdó Búdidong asé de zaga iínor mare Mog bagiye Ruáinggar fara ókkol sáf goríyoré borbad di, kobza gorí, Mog fara banai di, ehá Ruáingga ókkolóre niyalai der, ar mikká hoddin aní rakíbolla endilla gorí lizar, endilla ziín niki gorí, iínoré añárar torfóttun ar midiya oinno ziín asé, iínor torfóttun detailor sáte duniyar muúntu dahánor baade, ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará hudún nathok háñzai de, yar age hoóilam de, tará vidiyo ókkol, maidhom ókkol loiyoré giyé goi en hoóilam de, iínor tarár alamot ziín asé, torika ibáre propaganda zibá asé, ibáre yá niyala cúru goijjé, hás gorí Moge hoódde, ARSAr hótorar zoriya ziín Ruáinggar farailla ókkol asé, itaráre farattún niyalaiyóre oinno sef zagar mare lizai zaga gorí der Mog bagiye en hoi tará lekédde dahá za. Ehá, Mongdór uttore Cau Congódda Féille Piyang ziín niki fara ókkol asé Ruáinggar, iínor mare ARSAr dhor asé de híanolla buliyóre, ze manúic niki héttun gór saríyoré oinno mikká zeçé hefazoti entezam asé, eçé nizaibólla Mog bagir torfóttun taráre modot gorér, en hoiyóre yó hoór. Ehá ziín niki farailla ókkol asé, ítara Yedóin Piyongor mare aití, endilla murar háñsattún 3 gónta foijjonto áñçiyóre aáfor de yíanolla tará dhorar de yíanot ziín Mog bagi asé, ítara taráre sairó dhagottú sikiuriti ókkol diyóre fara híinottún aníyoré Mongdú thoónor uzu rakér, en hoiyóre tará hoódde dahá za. Ehá fara híinor mare manúic ókkol, gór ókkol hom de híanolla buliyóre ARSAr torfóttun sussar goríyoré aiyóre hámla goríbo, kidnap goríbo, yíanoré dhoranor zoriya tará ikká loi aiccé de, en hoi duniyar muúntu e program ibáre goijjé de dahá za. Ehá, ítara din bodin edún hosúri ókkol gorér, farattún niyalai der, baijjar endilla gorédde, íinoré tará honóttor mare nologir. Ziyán Yedóin Piyang asé, yíanor óicori mu zibá niki Cúnamiya buli hoi asé, íte hoódde, ítararé añára cúndor goríyoré estekbal goríyum, añára farar mare aiyé de yíanolla, baade taráre añára zeddúr fari eddúr modot goríyum, ar ítara bos bana 10-20 gór táibo, ziyán niki Cau Cong asé, yíanor mare sair gór asé, baade ar kissú zagar mare 20 gór asé, endilla baki ziín niki asé, iínoré añára zeddúr fari eddúr estekbal goríyum, ar ítara hom de yíanolla buliyóre taráre ARSAye hámla goríbo de yíanolla taráre hefazot goríbolla añárar farar mare loi aiyé de, ar ziín niki bidecór mare ikká uikká hóbor ókkol lekér, iín noó yá hotá, en hoiyóre zibá niki Cúnamiya hoó, ítar torfóttun Mogor midiyaré hoiyé de yíanoré yó zana giyé, ar tará sarán goríyoré 27 femili foijjonto kula hale manúic 92 zon. Kiyólla farailla manúic uinoré baijjé daijjé, ARSAr manúic buli hoiyóre baijjé niyalai diyé, baade ítara beca diyé Bangladecót giyé goi, iín baki táki giyé goi de, iínoré fara hín kobza gorí felai fare fán, Mog bagiye noiya Mog fara ókkol banai fare fán, iínoré entezam gorédde yíanoré dahá za. Ehá, aró Mogor torfóttun hoódde ziín niki gór sára bari sára óiyoré añára daga gorí diyé, Mog bagiye modot goijjé de 27 femili iínoré dabai ocúd, lekáfora, baade ziín niki general basic zoruri cis ókkol asé, iínoré diya zaibo. Ar ítararé ehón ká koisé ókkol, baade dabai ocúd ókkol Mog bagir torfóttun gorí der, en hoiyóre yó Mogor midiya ziín asé, ítarar torfóttun lekér. Fúañti fúañti tará ziín niki dabai maribólla boiccé de sit ókkol asé, iín odda Bangla leká loiyóre dahá zar, Bangladecóttu aner, ettorfiya Bangladecóttun hár ekkán cis Bormar mare Mog bagilla zadde, yíanoré yó héndilla dahá za. Ehá ze Mog bagi asé, itará zedún niki hosúri ókkol goijjé, híinoré luwaibolla bóliyore fara fara zai zaiyore midiya ókkol taráre lizai fisóttu guli dóriyore endilla boyan ókkol diya faiyé, ar uitará yó gulir dhoore honó dhilla nizor jan basaibólla bóliyore boyan ókkol diyé, ar híinoré itará endilla noiya goríyore nathok banai duniyar muúntu zahér gorédde, yiánoré daházar de to behazor propaganda, golot information Mogor midiyaye lekíbo, lekók goi, sóiyi hoóde hían, ar ziyán niki zulum hosúri asé, yiánottún honóttommare oníkke luwai nofaré, insáf hoóde hían, endilla hámoká fa, yáto deri gorí, yáto sóore goríyore fade, kintu sóiyi ziyán asé, yián honóttommare nodhufe, ar Mog bagir ziín crime ókkol asé, iínoré Ruáingga ókkolé meddheng hísafe thíng goríyore raikké, yáto nozoriya loi, yáto dilor bútore goríyore raikké de, yiánoré yó endilla Ruáingga ókkolor hotábattára mutabek daházar. Ehá, ziín Mog bagi asé, itará zulum ottasari ókkol gorédde, iínoré sát dóite gile, éçe ehón Mog bagiye maiyafuainodda Mog bagir héçe zai training ókkol diyore, taráttun fós ókkol hommé de iínor boronti gora foribó buli hoiyóre Mog bagir torfóttun list ókkol loiyóre zargói. Ehá Mongdor ziyán Lada Yekuadda Cueza asé de, ettún 18 bosóror nise dda tin Ruáingga ókkol, maiyafuain, morotfuain, bola zuri Mog bagir mare gólai bolla buliyóre introduce aran ziín asé, iínoré loi héttun boc mutabek saiyóre tará list ókkol loi giyé goi de yiánoré hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín Ruáingga ókkol asé, itarar hotá mutabek Cueza dda Lada Yekuattún dui hissá goríyore tará list goijjé, ek hissá óilde 18 bosóror uore lótiyore zedún asé, itarar uggúa list goijjé, baade 18 bosóror nise asé de íinoré uggúa list goijjé, ar héçe maiyafuainó asé, maiyafuain hondilla asé, hoódde gile ze góror mare morotfuain uggúa yó nái, beggín melafuain, itarattún maiyafuain hámoká diya forer, endilla óiye. Ar ziín maiyafuain ókkol asé, iínor zettót mare list lor, endilla Ruáingga ókkolé sual goijjé de héçe ek gór noóri maiyafuain ók, morotfuain ók, beggúnottún Mog bagir mare góli training ókkol di Mog bagir zimmadari adai gora foribó, endilla hoi juab diyé de yiánoré yó zana giyé. Ehá, héçe fúañti fúañti Ruáingga ókkolóre aza bon gorí diyé, ar lorasora goittó noder, ar honó hoda zoruri dabai ocúd gora foredde óite gile Mog bagittúno thokonza luwa fore, ar farar óice muttúno thokonza ókkol luwa fore, ar thokonza lodde óite gile 1 lakottún 2 lak héndilla edda hossa óde asé, ehón normal sailé 10,000ttún 20,000 foijjonto diya fore de, yiánoré yó dahá za. Ehá, ziín military council e tarár bútore góli bolla endilla saf dito de híinor mare, military council e itarár dol goríyore zulum goríyore nogoré, ar hítara Ruáingga ókkolóre bola zuri sai siti moka sai sai endilla goríyore goijjé. Ehá híinoré woja banaiyore Mog bagiye Ruáingga ókkolóre target gorí Ruáingga ókkolóre arekka dacé hótom gorí felaiyé. Aijja eto bosór foijjonto Ruáingga koumor uore Mogor moksod loiyore genocide gorí aiyér de, Mogor hotá dóri military council asé de hítara endilla Ruáingga ókkolóre endilla 70% foijjonto borbad de felaiyé, ar 30% ziín asé iínoré hótom goríbolla Mog bagiye taráre duñrai diyore ehón tarár torfóttun lagatar goríyore aiyér. Ehá, ziín Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingga ókkolóre saf goríbolla boinné de hían hás goríyore Mogor siyasotdar ziín niki hóraf ókkol asé, itara military council ore dorhás goitte goitte hótom goijja óiye goi, kintu fura gorí no fare. Ehón ziín Mog ókkol asé, itara Ruáingga ókkolóre ziín rastar hañsa loi gór, baade rastar hañsa loi fara, toónor hañsa loiyore fara de iínottún ze manúic ín Ruáingga ókkol ódde degile toónor mare, toónottún 10 mail dure héndilla goríyore zaga gorí dibolla, ar yáto 8 mail, 6 mail héndilla goríyore toónottú óile 10 mail, ar rastan hasar óiyore 5-6 mail endilla goríyore dure gorí Mog bagir torfóttun zaga gorí dibolla buliyore tará ziín niki moksód accíl, zendilla óbok goi, hosara bisarar mare tágile tará hosara bisarat tákok, ze zagagínottú thiañ foicá niyóle zaga ín Mogor ók, ar ekkán yáni ki ek nombor, dui nombor, Mog óilde ek nombor, Ruáingga dui nombor boni giyé goi, e moksód loiyore tarár torfóttun endilla lagatar goríyore aiyér. Ehón hondilla saá dóite gile, 2017 mare Bangladecót giyé de Ruáingga ziín asé, itarar fara beggín háli táki giyé goi, górbari beggín háli ói giyé goi, íinoré military council e kessú no goillé, ehón Mog bagiye fara híinor mare noiya noiya Mog ókkol aniyóre fara ókkol bañdí der, ziínoré Bangladecóttu, Nepalottú, Indiattú ainné, íinoré fara ókkol bañdí der. Baade zaga zomin ziín asé íinoré borak gorí der. Ar ehón Mongdur uttore ar doóine ziín rasta ókkol asé, rastar hañsa loiyóre Ruáinggar fara asé de íinoré tulí de féler. Baade zaga híinor mare Mogor fara ókkol banai der. Baade endilla NGO ókkol, INGO ókkolor torfóttun ziín Ruáingga ókkolore modot ókkol dedde, íinoré bon goijjé. Ar héndilla di failleyó héçe corot ókkol diyóre raikké de hondilla hoilé, Ruáingga ókkolore dedde óite gile 20% di faribó de, Mogolla buliyóre 80%. Yáni 100 thiañ dedde óite gile 80 thiañ Mogolla ówa foribó, 20 thiañ Ruáinggalla di faribó de, eén hoiyóre endilla corot loiyóre NGO da INGO asé de itaráre Mogor torfóttun ejazot der. Uitará óile noóile tó modot gorá foribó, eén hoiyóre 20% óile hom az hom faibó, eén hoiyóre duniyar NGO ókkole modot goré. Ar Ruáingga ókkolor aza sáf goríyore bon gorí félaiyé, kintu oinno zati, Hindu, Samma, Mog, iínoré honó bon nái. Ruáingga ókkol zodi aza gorá foré de óite gile, endilla thokon za lowa foré, giya gorá foré, bodhila bazi gorá foré, ar endilla bout sáf ókkol diyóre raikké. Ar Ruáingga ókkolor ziín niki duan ókkol, gór ókkol asé, iínoré beca diya tará kobza gorí féler. Ar ziínoré kobza gorí nofaré, tará honó dhilla goríyore gór bañdiyóre táikke de óite gileyó, e gór híinottúno fitkeriya Mogoré diya foré. Ehá 2024 mare zendilla Ruáingga ókkolore baijja baijja Mog bagir torfóttun Arkan sáribolla mojbur gorí félaiyé, ar fara ókkol sáriyoré baár mikká duñrai diyé de híinoreyó ehón wafes aitó node, ar aileyó baijja mare dóri lizagói, ar endilla gunari ókkol lode yíanoreyó dahá za. Ar ehón ziín baki Ruáingga asé itaráre Mog bagi mare golaiyóre training ókkol di, baade aitta gorí training ókkol diyóre, e Cópiyo Aikkafor mare ziín larái ókkol soler, iínor mare Mog bagire larái soler de iínot Ruáingga ókkolore muúntu diyóre endilla gorába. Yólla Mog bagiye zedún zaga ókkol, gáñthi ókkol kobza goijjé, Ruáinggar modot sára ekka daiyó nofaré. Kiyólla hoilé zedún gáñthi ókkol bana Mongdur Nakakanga asé de yíanoré edda Ruáingga sára tará kobza gorí nofaré. Ruáingga ókkole gañt kuri diyé, baade endilla surung kuriyóre, bout dhilla information ókkol diyóre, Ruáingga ókkolore yáto marar dóre, yáto endilla foicá lalci loiyóre beca beci Mogore modot goijjé, Moge Ruáingga sára tará honó hotá kobza gorí nofaré de. Yíanoré tará dekíleyó, zodi Ruáingga ókkolor talent zanileyó, Ruáingga ókkolor théngot zuta banai rakíbolla, Arkanor zominottún Ruáinggar history edda hótom goríbolla bos bana Arkanor mare Muslim lomiyó asé de, ar Ruáingga lomiyó hoó de híin Arkanot nái, ar Muslim lomiyó ziín asé iín hudún gorba manúic, ítara decót táki aiccé de hísabe tarare naingenta akkuaiyé diyum, eén hoi duniyar muúntu elan goittó sar. Kintu Arkanor bútore tará to mone hoó de endilla goríyoré zulum ottasari ókkol gorédde yíanolla buliyóre Ruáinggar nojuwan ókkolottún zimmadari ki bonedde yían Ruáinggar nojuwan ókkole báfile ottóiba. Ar nizor zominoré hefazot gora foredde óite gile, maa boinaindóre hefazot gora foredde óite gile ki gora foribó de yían onora báiyainde mocora goríyoré endilla ettefakor sáte goríba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.